reka turirimbe ikorasi niyo twese duhuriraho kuko turi kumwe n'abaririmbyi. Reka twese turirimbe iyo dushobora guhuriraho. Tukikubite ku mutima tukavuge ngurakomeye, icishe munsi y'ukuboko kw'Imana izakuzamura mu gihe cyayo. Tukikubite ku mutima tukavuge ngurakomeye, icishe bugufi munsi y'ukuboko kw'Imana izakuzamura mu gihe cyayo. Ukikubite we, ukikubite ku mutima tukavuge ngurakomeye,
Bwana asifiwe sana. Amina. Bwana asifiwe sana. Imana ni umukozi w'umuhanga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amina. Bwana asifiwe. Haleluya. Mu mwanya mutoya dufite. Haleluya. Ndashima Imana kuko duhagaze hano muri ristore. Amen. Bwana asifiwe. Mani himba. Ubwo twari duteranye iri haruguru. Ndibuka kuko ari bwo Imana yatanze gahunda y'inyubako. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. None turi mu nyubako. Imana yasoje icyo yari yavuze. Kubera impamvu nta kindi cyatuzanye no gushima Imana no guselebra kuko Imana yagize neza. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Ibi ngibi ndi mwari mubizi ariko Imana yari ibizi. Asifiwe. Tajanye umwanya ko numva dufite umwuka wo kwiruka cyane. Bwana asifiwe. Amen. Umuntu umwe nitumara kandi ndashima Imana kuko nabaye muri ano materaniro. Sinarizi kuko nyabamwe kubera izindi za gahunda. Kandi hano muri inshuti zacu. Bwana asifiwe. Kubera apostol ndagira ngo nishugurire nishi yagize ariko ntiyasibaga ari haruguru iwacu. Siko? Ariko kubera umurimo w'Imana takigenda cyane. Sawa, tutatumia lugha mbili. Tutatumia lugha mbili. Yego. Reka dukore icyo kintu gusa. Dusubire inzira kugira ngo twishimire Imana yacu.
Mana ikomeye, himbazwa iteka ryose. Mana yo kwiringirwa. Imbaraga ni izawe. Haleluya. Haleluya Yesu.